Tha fhios againn uile mu dheidhinn Fergie an caractar agus gu dearbh chan fhaic sinn a leithid a-rithist. Ach an rud dhòmhsa mu dheidhinn Fergie, 's e sgrìobhadair puirt dìreach air leth a bh' ann. Bha an X Factor aige. Agus chan eil e, ged as e cluicheadair air leth a th' annad, chan eil siud a' ciallachadh gu bheil thu math air puirt a sgrìobhadh, agus sin an rud a rinn Fergie. A h-uile turas a bhiodh Fergie a' tighinn air a' fòn, no a' fàgail teachdaireachd air a' fòn, bhiodh an còmhradh an-còmhnaidh a' tòiseachadh an aon dòigh. "Calum, it's Fergie. I've got a cracker." No, "Calum, it's Fergie. Even although I say it myself, I've got a cracker." Agus seo agad port ùr no fonn ùr. Agus an uair sin thòisich e a' cainntearachd. Agus sin mar a thachair leis The Jig Runrig, thug e fòn thugainn. Agus a-rithist, "Calum, I think I've got a cracker." Agus an turas seo bha e ceart, 's e cracker a bh' ann. Coimhead air ais air Runrig, rudan a tha sinn air fhàgail às ar cùlaibh no dìleab no rud sam bith mar sin. Sin agad fear de na rudan a tha sinn air leth moiteil mu dheidhinn gu bheil, chan e a-mhàin gun do sgrìobh Fergie am port seo, ach leithid de phort a th' ann, tha e cho ainmeil 's cho ceòlmhor 's math. Fergie MacDonald, ladies and gentlemen. Rud a thachair cuideachd, dh'fhàs port beag a rinn e mar Ness Bothan agus an Jig Runrig, mar eisimpleir, thòisich Phil Cunningham agus Aly Bain a' cluich an Jig Runrig. So mar sin, ràinig Fergie mar composer. Tha cuimhne agam oidhche a bha sinn ann an Nis, agus bhiodh an dannsa a' deiseil mu 3 uairean sa mhadainn, agus thuirt cuideigin rium, "Thèid sinn sìos dhan a' bhothan a-nis." Chan eil mi a' dol a dh'innse dè an t-ainm a bh' air idir, chionn tha e dol fhathast, bha mi, chan eil cho fada 's a bha mi ann. Sure. Agus bha mi feumach air nature calls. Oh, sure, sure. Aye, agus chaidh mi a-mach, agus thuit mi ann, oh. Chan fhaca tu leithid de leth-bhotail agus de bhotail fhìon agus de chans, bha cho mòr ri Beinn Nibheis. Agus 's e sin a thug dhomh an inspiration airson Ness Bothan. To be honest, they all sound the same to me. Because he would sit there composing a tune, "Do you like that?" "Have you not played that before, Fergie?" "No, no, no." "I'll call this one after you." And I said, "Right, no, I don't like it." And then he would go on to another one. "No, I don't like that one." And then when Maureen's Jig came on, that was good.